Rai nakdoko ne'ebé akontese iha nasaun Myanmar no Tailándia sei la afeta Timor-Leste. Iha loron 30 fulan Marsu liubá akontese rai nakdoko iha Myanmar no Tailándia, ne'ebé hamosu danifikasaun barak, maibé tuir Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, situasaun ne'e sei la afeta mai Timor-Leste, tanba episentru no profundidade husi sismu ne'e dook tebes husi Timor-Leste. Rai nakdoko akontese iha Birma. Ita haree ba ninia be saida, episentru ho nia be profundidade ne'e kan, nia distánsia dook tebetebes husi Timor, be nia impaktu ida direta ne'e la iha. Ita la kona. Maibé ba nasaun ne'ebé kona maka'as liu mak be saida, Thailand ho Birma tanba be nia be saida episentru ne'e kan, ninia profundidade ne'e iha área rai maran ninia, depois be akontese duni iha be saida, falla, fault, inglés dehan fault. Entaun fault ne'e mak be hodi provoka rai nakdoko magnitude ne'ebé mak boot tebetebes. Maibé la rezulta buat ida tsunami ka sá, só rezulta de'it mak buat ida destruisaun. Mas ita atu afeta mai Timor la, tanba haree husi distánsia ne'e ita dook. Maibé ita-nia nasaun ne'e, ninia be saida lokalizasaun ne'e, ninia be saida, karakterístiku buat ida sísmiku ne'e, saida tektónika ne'e hanesan. Ita tama hotu iha risku rai nakdoko. Maibé ita-nia tektónika la kategoria tektónika ida ativu. Daudaun ne'e parte DNMG sei depende ba sistema globál sira hodi bele atualiza situasaun sísmiku sira, tanba DNMG sei menus ekipamentu hodi deteta rai nakdoko no tsunami. Ne'e ami seidauk iha ekipamentus kona-ba be deteta rai nakdoko ninia. Ami-nia servisu mak hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, uza de'it mak buat ida SESCOM P3, depois mak haree tan sistema globál sira-ne'e, ya, ami monitoring kona-ba ida rai nakdoko ho tsunami ninia. Kona-ba ekipamentu hanesan sensór ida ne'ebé mak deteta rai nakdoko, ami sei la iha. Timor-Leste sofre sismu ho magnitude boot maka 6.9 eskala Richter, ne'ebé rejistadu iha loron 14 fulan Maiu, tinan 1995. Mateus Romário, Romaldo Neves, GMN.